Wel, ar y da I gyd, nid yw iaith yn marw'n naturiol. Ffactorau allanol sy'n lladd iaith. Os yw Gymraeg I fyw, yna mae rhaid ni gymryd camau I leddfu effaith y ffactorau allanol yna. Un ffactor allweddol yw tai. Fe all fod yn niweidiol neu'n ddifrodol neu'n fuddiol yn ytrach. Mae caniatau codi ystadau anferth mewn cymunedau Cymraeg, fel ry'n ni'n gwybod yn iawn, yn niweidiol, yn denu bobl o bant i'r gymuned leol gan newid natur y gymuned yna am byth. Dyma ffactor allanol sy'n lladd iaith. Ar y llaw arall, mae caniatau i bobl leol i godi cartre neu sefydlu busnes yn eu cymuned yn fuddiol, yn helpu cadw Cymru Cymraeg yn eu cymunedau. Ond mae rheolau cynllunio yn aml yn rhwystro pobl rhag wneud hyn. Rheolau sydd hefyd yn clymu dwylo pwyllgorau cynllunio fel yr un rwy'n perthyn iddo yn Sirgar. Mae gan Llywodraeth Cymru dau bolisi berthnasol. Canllawiau tan 20 sydd I fod I alluogi pwyllgorau cynllunio I ystyried y Gymraeg fel ffactor wrth drafod cais cynllunio, a tan 6 sydd I fod I wneud yn haws i berson lleol I godi cartre mewn cymuned wledig. Yn anffodus, mae tan 20 yn Rhiwan, dyw e ddim yn rhoi digon o rym I bwyllgorau cynllunio sirol I wrthod datblygu datblygiadau tai mawr oherwydd yr effaith ar y Gymraeg, ac mae modau tan 6 yn rhy llym yn ei gwneud yn rhy anodd I berson lleol I gael caniatâd cynllunio I godi cartre mewn cymuned. Mae'r polisiau diffigiol hyn gan Llywodraeth Cymru yn dangos diffyg ewyllus gwleidyddol I ddefnyddio'r drefn gynllunio I warchod y Gymraeg rhag ffactorau sy'n ei lladd. Yn rhoi rhwydd hynt i ddatblygwr o Jersey I godi bron I drychant o dau ym mhen y banc cryd aman tra'n rhwystro teulu lleol rhag codi tŷ a sefydlu busnes ym mhentre hyd ar gaeau. Mae hyn yn achosi rhwystredigaeth nid yn unig i'r 8 yr 20 ohono ni sy'n aelodau Plaid Cymru yng Nghymor Sir Gân, ond hefyd i'r aelodau mwyadiallus yn y cyfannau llafur ac annibynnol. Drwy hwyluso codi ystadau mawr yn yr ail llaw, ond gwneud hi'n anodd dros ben I berson lleol I godi cartre ar y llaw arall, mae polisiau Llywodraeth Cymru yn cloi pobl allan o'u cymunedau. Rhaid gwneud rhywbeth am hyn nawr tra fod y farchnad dau yn dawel. Achos pan fydd y galw am dau yn cynnyddu eto wrth economi Pryden yn dyfu, y mewn lifiad mawr nesa fydd yr ergyd farwol olaf I sawl cymuned y fan. Yna flwyddyn ers y cyfrifiad, y data'r cyfrifiad. Yna flwyddyn ers hynny, mae Llywodraeth Cymru wedi addo wneud rhywbeth a beth sy'n ei digwydd. Mae'r hyd y gwela I, mae Carwyn Jones yn dal I ffidro tra bod y cymunedau Cymraeg yn llosgu. Diolch mawr. Wel, mi wyddo ni gyd sydd wedi dod yma heddiw, be mewn gwirionedd sy'n yfantol. Mi wyddo ni bob un ohona ni yn bod ni'n nghanol argyfwng cenedlaethol. Fe'r bywyd Cymraeg erioed mewn argyfwng mor embryd ar un presennol, sy'n bellach yn bygwth dinistro'r cyfan, unwaith ag am byth. Ac fel mae'r postar oedd yn hysbrysebu'r cwarfod hwn heddiw yn ei nodi'n eglur, rhwng 2001 a 2011, mae nifer yr ardaloedd, sef o 70% a throsodd y siaradwyr Cymraeg, wedi gostwng o 92 I 39, wedi mwy na haneru mewn 10 mlynedd. A be fydd yn tyngad I mewn degawd arall, rhwng y mewnlifiad Saesneg, yr allfudiad Cymraeg, a Saesnigo bywyd cymdeithasol yn ardaloedd ni drwy ddwy ieithrwydd, yn arwain at un ieithrwydd Saesneg, dyma'r argyfwng
ymddatodiad y Gymru Gymraeg, y Gymru y byr brwydra a breuddwydion y gorffennol yn ei llunio ni. Mi ydym ni wedi dod at ymyl y dibyn, dibyn difancor iaith, wedi mil a hanner o flynyddoedd o fyw yma drwy gyfrwng y Gymraeg yn ddiddor a drwy'r rythoneg mam y Gymraeg am ganrifoedd cyn hynny. Da ni wynebu'r anghofyrwydd terfynol os na allwn ni newid y sefyllfa'n sylfaenol mewn byr o dro. Wel, ydym ni'n mynd i adael gweddillion efo'r o'r Gymraeg lithro'n gafael ni. Mi wyddo ni'n iawn na fydd y meddwl ar diwylliant Cymraeg y medru ymgynnal heb faeth a heb ffynon fyw cymunedau Cymraeg tiriogaethol, heb wead cymdogaethol y Gymdeithas Gymraeg fyw. A da ni'n mynd i sefyll o'r neilltu a gweld y cymunedau hyn yn dadfeilio i a'n cael ei dinistrio gan y grymusterau sydd ar waith. Mi fedrwn ni gerddad y ffordd arall heibio. Fel y dwedodd yr athro G.R. Jones, mi gei os mynnu ollwng y cwbl i golli. Tablu her y ddyletswydd drist yn ôl i ddannedd yr oesoedd. Ac ymroi i'r gêm yma mwyaf un dyn ni'n Nghymru heddiw, sef plyod yn nyth y hun. Wel, ai er mwyn hyn y bu holl ymdrechion y gorffennol. Ai er mwyn hyn y bu'r gobeithio a'r aberthu. I weld y cwbl yn mynd i golli oherwydd yn difrawdar a'n brad ni. Yr holl safiadau a'r holl ddiolau drwy'r canrifoedd i amddiffyn yn hunaniaeth ni. Ta da ni'n mynd i ddweud nad ydan ni ddim yn mynd i ganiatau hyn. A fedrwn ni ddweud fel Waldo Williams, mae'n rhaid i ni hawlio'r preswyl heb holi'r pris. A di yn bydrwydd y sylweddoliad y gallan ni golli'r cwbl yn antaro ni ddigon i beri ni godi i'w gwarchod, i godi i chwedl y bardd o'n byrddau dros bob hardd yn hydd. I gofyn i'r ymgyrch i ddiogelu'r hyn sy'n weddill o'r fro Gymraeg, gael blaenoriaeth ar bob ymgyrch arall, a bydd gofyn i'r mudiad iaith yn ei gyfanrwydd gydweithio'n bwrpasol iawn i'r diben hwn. Newid y drefn gynllunio a datblygu'n llwyr, fel bod anghenion cymunedol lleol yn sail i bolisi tai a datblygu a chynllunio. A hynny am y rheswm amlwg bod y mewnlifiad Saesneg, yr allfudiad Cymraeg a'r dwy eithogi difawl yn tanseilio pob ymdrech arall i ddiogelu a hyrwyddo'r Gymraeg. Mae'r holl waith hyd yma a'n holl obeithion i'r dyfodol mewn perthynas ag addysg Gymraeg, Cymraeg i oedolion, penodiadau Cymraeg, gweinyddu cyfrwng Cymraeg, gweithgaredd a hamdden i blant a phobl ifanc drwy gyfrwng y Gymraeg i gyd yn cael eu tanseilio gan o'r ddatblygu sy'n arwain at fewn lifiad sy'n Saesnigo yr union amgylchedd cymdeithasol Cymraeg yr ydym ni dibynnu arno fo. Ac os na fyddwn ni'n atal, mae'r broses deinistriol hon yn mynd i danseilio'r cyfryngau Cymraeg hefyd, oherwydd bob blwyddyn mae yna 2,000 yn llai ohona ni i'r Cymru Cymraeg. Ac mae'r polisïau cynllunio yn gwrthweithio pob polisïaeth arall gan gyngor sir ac yn tanseilio strategaeth iaith Llywodraeth Cymru ei hun. Fedrwn ni ddim ar boen bywyd y Gymraeg ganiatau sefyllfa fel hyn barhau. Gau gyfeirio at un ardal arbennig heddiw, Dyffryn Ogwan yn Arfon, lle mae stad y Penrhyn wedi cyflwyno cais cynllunio i godi stad 69 o dai yng Nghoetmor Bethesda. Yn ôl cyfrifiad 2011, 70.6% o boblogaeth Dyffryn Ogwan sy'n medru'r Gymraeg. Felly mae'r ardal Gymraeg hon wedi cyrraedd tropwynt tyngedfennol. Mi wyddo ni'n iawn o brofiad chwerw pan bod y Gymraeg wedi colli tir yng Nghyffinia Bethesda yn ystod y blynyddoedd diwetha yma. Gor ddatblygu, codi stadar rhyfawr a thu hwnt i'r gofyn lleol, fu'r achos dros y gostyngiad
yn hanes y Gymraeg yn Rhiwlas, yn Hal y Bont ac yn Rheg Arth. Treg Arth. Wyddoch chi pa ganran o blant ysgol Treg Arth sydd dod o'i lwydydd Cymraeg heddiw? 90%. Ia, oedd ei ti un o bob chwech. Sut felly yn enw rheswm y meda'r Cyngor Gwynedd roi caniatâd gynllunio i godi stad 69 o dai yng Nghoetmor yn wyneb tystiolaeth mor amlwg a chignoeth. Ga i fel pwyllgor diogelu Coetmor ofyn i chi ymateb un galwad ni pan ddaw hi'n bryd i ddangos gwrthwynebiad cadarn i gynllun bydd yn ergyd sicr i'r bywyd Cymraeg yn y Ffrinogwen. Mae cyfrifoldeb ar Llywodraeth Cymru. Mae hynny'n sicr oherwydd un o ddyletswydda Llywodraeth Gwlad ydy gwarchod yr etifeddiaeth genedlaethol. Ac mae gennym ni hawl foesol i fyny bod y Llywodraeth yn gweithredu. Mae cyfrifoldeb ar y cyngor sir, holl gynghorau sir Cymru. Does dim amheuaeth o hynny. Ac mae'n rhaid i ni bwyso yn nhw i gwarchod y cymunedau Cymraeg a'u hanog nhw i herio Llywodraeth. Ac mae cyfrifoldeb wrth reswm arna ni, y rhai ohona ni sy'n gweld yr argyfwng. Ni sy'n gyfrifol am yn gweithredod ni'n hunan. Be mae bob un ohona ni'n bersonol yn mynd i wneud? A gobeithio byddwn ni'n ymateb yn anrydeddus i'r her ac i'r alwad bersonol ar bob un ohona ni. Nid yn unig i warchod ein bron hunain, ond y byddwn ni hefyd yn ymateb efo ymdeimlad o gyd gyfrifoldeb dros froedd eraill yn yr un argyfwng. Efo'n gilydd, mi fedrwn ni drechu'r anawstera oherwydd y mae'n rhaid i ni neu golli'r cwbl. Ewyllus sydd eisiau, ewyllus i ymdrechu dros brydferthwch iaith a diwylliant dros y gwerthoedd gwar. Gobeithio byddwn ni'n ymateb i'r her hon. Diolch yn fawr.